mga karuba, this is your Konyo Boy Apong Den, rapping English Ilocano aglalaok. Iti-trivia tayo tangal daw ket pakaistoryaan ti Basi Revolt. Ijay pitdig, ijay pitdig. Nakalatlatak ken nakasiksikat detoy Basi Revolt nga adda pay monumento da ijay masungad ta pitdig. So ti Basi Revolt dejay no adda makita ti monumento. Deta ket indauluan ni Pedro Macho. Kalagdagan ni Governor Macho. Ni Pedro Macho ka iso na ket tubo metlaeng itipiddig. Dahil di pinag-revolt daket mangipakita nga talaga nga manginom dagiti tagapiddig. Manginom dati Basi, mamartek ti tagapiddig idin na talagang inlaban dati Basi ngayon inumenda. Inlaban dati pinatayan dito yung asasatenda. Okay? Kasi ti ka-loyal da ka dito yung Basi. Sabali lang nga talaga digiti adjo. Dito lang ti makunap. Galitin mo na ang lasing, wag lang ang mga tagapiddig na sa Basi na lasing. Okay? Tikit to. Kung na ti survey pa tsaka mo no nagapon na dito nga survey ngem dito'y Ilocos region iti Basi ti piddig ti kaiimasan. Ala sulatan ta no agprotesta man kanyag ti San Ildefonso Basi ta Ilocosor. Problemahan nyo kanya sakto ti mangibag. Ti Basi ket nabayang nga siya ten ti tagapiddigen. Sipud pa idi may ti Espanyol ti lugar tayo. Ti Basi ket nagaputi unas nga nadapil. Amuyo ti nadapil. So ti proseso nga alain dati tubog ti unas nga may paburek ken may kabil iso na icheburnay aging gana nga lumamiis. Dagiti daduma ket ikanda pa iti flavor na kasla kumalumboy, mangga, guyabano, ken daduma pa nga prutas. Tapos kalubanda ti bulong ti saba, deta nga proseso ti pinagbasi. Isilda dayjay burnay aging gana nga talaga nga mapaalsem isuna. Wenno ti English, ti kunada deta fermented. Agbayag daytoy ti tawen. Tawen ti pinagbayag na dito aging ganang agbalin nga light red ti color na nukas na ti color nan agbalin isuna nga Basi tay mayat nga siya ten nga Basi tano bumayag pay deta nga mapaalsem ag brown ti color na ken agbalin no kwa isuna nga sukat nga Basi sukat ti pagbalinan na dayjay. Okay kasi ti proseso ti Basi met idi September 16, 1807 napasamag ti Basi Revolt iti piddig. Gaputa imparit dagiti Espanyol ti pinagaramit ti Basi iti lugar da. Daytoy ti mapapati nga umuna. Wenno kaunaan nga liquor ban dito Ilocos Norte. Sa tandaan niyo, ti September 16, 1807. Malagip nga napasamag man ti liquor ban dito iti probinsya tayo iti lockdown di March. So di kaya ti laglagi pun tayo gapu iti piddig. So ti muna nga nag-lockdown ti liquor ba. Ket syempre ti tagapiddig ket pudno nga mamartek madidamet ing palubos nga adda liquor ban ti lugar da. So nga lima banda iti Espanyol. Dinmayag ti Basi Revolt ilawas ken bulan ken dimanon pa iso na ti kabangibang nga ili. Adu ti na-recruit da. Ti Sarat, Lawag, amin dito probinsya tayo. Ket nang rugi di nagbalin nga tradisyon ken commemoration ti Basi Revolt iti ili ti piddig kada September 16. Kalkalpas lang di September 16 last week. So nga data ti pakaistoryaan iti Basi Revolt iti piddig. Okay, that's it. And I hope you learned something new para ganina Apong Glen. Bye-bye.